все равно засейдера канши мы гурчанул занага настроение шоугол сасанга есть холдук тидагш саагадук газулеш сахабур издук тидагш все равно что базарьяш тасиш сасей эсагвеча вохоле я этого не показываю потому что судух есть табаш мувиш су есть цахалчхайна хажа су изга есть цахан су сак эжен цахалчхайна су кури экдакцар су са в реале иштияхти экдакцар окшхолсу ну все равно я улыбаюсь есть холса хэ вохоле если что-то اشتريه أصحاب أنغلا صحن غير تاسعاً دخي بنتا تاسع نسترين يوج سأني سبان خلي كخلي سون إنتردوشنا أتاك سون شديد دقاديس سين أسقيج سرتا قهم سون جو خزاخيجون سا إحمقيت سون إدا إحمقيت سويت سرتا قا إحمقيت سو شو سين أبوشنا أدم بشو